Apa artinya? To muane pada to muane. Nasaka siala to muane pada to muane. Ya apa na namuyama riti no. Pasal nepi susu. Menjadi namonge ini. To waine pada to waine, ya apa tomu tadi. Sendana. Yang saya hormati anggota DPRD Kabupaten Majene. Yang saya hormati Pak Desa, Kepala Lingkungan, seluruh kepala, yang lebih khusus lagi imatta, iya ima undang untuk datang ke tempat yang mubarak ini. Iya ayatna Puang Allah Ta'ala, walang atau mati. Terdapat di dalam surah Yunus. Surah Yunus pada ayat ke-56. Naua Puang Allah Ta'ala, "Qul," katakanlah, pauano, kekasihku Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pauanni lao ri umma'mu. Pauanni lao ri matua'u, bifadlillah. Karena karunia-Nya Allah. Karena nikmatna Puang Allah Ta'ala. Wa birahmatihi, karena pammasena Puang Allah Ta'ala. Fabidzalika, maka yang demikian itu karena karunia-Nya Puang Allah Ta'ala, pammasena Puang Allah Ta'ala, fabidzalika, iya mo de' nasanga de', falyafrahu, bergembiralah, pario-rio rai. Nisio Puang Allah Ta'ala mario-rio. Mo polei karuniana Puang Allah Ta'ala, anna pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi ande tu harang do mario-rio. Bahkan perintah pole Puang Allah Ta'ala. Yang penting mario-rio tu lalanna de', tania anu harang dipogau. Pada tuan itu mario-rio, anu harang dipogau. Mo nasurolo dio mario-rio apa-apa. Mo mapa jamaah. Mo nadellang anu harang, diallalang minuman khamar, diallalang sototonni berdekatan laki-laki perempuan, anu harang tare'e. Jangan seperti itu. Itu bukan perintah pole Puang Allah, bahkan anu harang de'. Fabidzalika falyafrahu, naua Puang Allah Ta'ala. Hal demikian itu bergembiralah. Kemudian sesudah itu naua Puang Allah Ta'ala, huwa, itu seperti itu khair. Iya mo kaminang macoana mimma yajma'un. Iya ri asirumung-rumungan de'. Mo karenanya Puang Allah Ta'ala dipahannasang mi tia mo. Iya kesehatan pi Puang Allah Ta'ala di te allo, masya Allah. Malo to mikkoro tahang. Malo to solaola dini, apalagi dini masigi. Apalagi tujuan lawomo mammoli, la ilaha illallah. Andang mo janjattara no annang gurutta Al-Imam Suyuti, afdalu qurubati ilallah. Iya mo kaminang mappakareppe lao olona Puang Allah Ta'ala, iya dipauangnga de' mario-rio untuk lao baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miape tia pammasena Puang Allah Ta'ala. Bagaimana dalam bentuk pammasena Puang Allah Ta'ala? Pammasena Puang Allah Ta'ala, narua toi lino, narua toi ahera. Tapi mo sangga karunianya hanya lino tappa. Iya mo de' atuo-tuotta e. Asehatta de'e. Narua nasang mo to non muslim narua toi karuniana Puang Allah Ta'ala. Tapi pammasenya belum tentu. Nah, sa. Di mana kita mendapatkan pammase de'e? Tania sangga lino, tapi akhirat to manini, pinyameng to akhirat manini. Dan inilah kehidupan yang kekal dari akhirat maningi selama-lamanya tuo-tuo. Anda meto dipoang amo mangallo ulu mo dari akhirat mo macawandi. Tapi mo naraka di lewa itu mangallo ulu. Anda mo tittene, mo pinyamang mo manini. Anda mi mangallo ulummu. Anda mo ro tambai sawassu-wassummu. Bidadari petia, mai di sana. Jadi bagaimana kita mendapatkan pammase re'e? Na jelaskan Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Jadi antara satu ayat dengan ayat yang lain saling menjelaskan. Inna bo najelaskan Puang Allah Ta'ala, nawa Puang Allah Ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Anda utus kekasihku Muhammad. Nautusi Nabitta re'e, anda yang utusanna, saba'na, na sa'dinna pammase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tania pambawa pammase. Apa-apa mambawa tau silakkai tau. Betul ya? Bedakan pembawa pammase anna alawena sendiri pammase. Tanda pammasena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. To kafir, narua amasean de'e. Anda turung azabna Puang Allah Ta'ala, duri Makkah, padahal genggena to gengge. Naiteitei dulu matanna, apa-apa napauangang, apa-apa natuntu, apa naminta lui Nabitta sallallahu alaihi wasallam, napaturun nasa Rasulullah. Eh Muhammad, masallang tongang ma. Apa bomo pirawomo. Mo male de biaya bulan de biaya de sementara sekarang ini bulan 15. Male bagi dua. Mesa di timur, mesa di barat. Mando awoi Nabitta, terbelah dua bumi. Apa ono to kafir? Jauh-jauh pi sehermu, ha. Apa seher tendo, oh? Gitu deh. Anda turun azabna Puang Allah Ta'ala. Tapi to riolo, to riolo, umma'na Nabi Hud alaihi salam. Tomuanan na tomuane, tuainan na tuaine. Di luar negeri te nalegalkan itu umua. Kita dia khawatir di Indonesia de, mo DPR malegalkan tomi de. Ada anggota DPR kita di sini. Pernah dengar Pak anggota DPR kan? Datu dari simata melo itu melegalkan de. Apa artinya? Tomuane para tomuane. Nasahkan siala tomuane para tomuane. Ya apa na namuyama riti no. Pasal nepi susu. Menjadi namonge ini. Toene para toene, ya apa tomu tadi para toene para toene. Menyalahi kudrat manusia. Inilah yang terjadi umat Nabi Hud alaihi salam yang diabadikan di dalam surah Al-Haqqatu mal Haqqah. Sakhkharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma fataral qauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiyah. Oleh karena perbuatanna re'e, tomuane para tomuane, towaine para towaine, napaturung Puang Allah Ta'ala pitung bongi arua allona tsunami. Cappu nasang do kappung do. Ananda tersisa. Ita de apa to, ita de andalle demi rua apa-apa de Jakarta, mau Jakarta. Bisa apa nasaka polisi? Engang bassa do, oh, ananda turu paccallanna Puang Allah Ta'ala. Mangapa namanya turu paccallanna Puang Allah Ta'ala de? Karena umma'na to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya tu de. Umma'na to Nabitta. Karena umma' to yolo di. Accur mi de Indonesia, masih accur mi. Tania sa Indonesia, dunia. Accur nasang mi lino de, mangapa nda terjadi? Karena umma'na nasang Nabitta. Diang dipauang ummatun dakwah, diang dipauang ummatun mustajib. Aye mo de mustajab nasang de umma'na Nabitta. Karena kita mengikuti perintah Allah dan mengikuti apa yang dikerjakan oleh Rasulullah. Adapun ummatud dakwah, yang memang non muslim. Ande beragama Islam, tapi umma'na to Nabitta. Mereka tidak dikena azab. Di Mekah juga tidak pernah turun azabna Puang Allah Ta'ala. Bahkan, iya de' malaikat de' mappaturung azab de' tsunami 7 malam 8 hari de', latte ri Makkah, lo menghadap Nabitta. Wahai baginda Rasulullah, saya dulu menghancurkan kaum Ad dan Tsamud. Kaumna Nabi Hud, gengge wegai. Perintahkan ma' di tede', moi Puang Allah Ta'ala. Naung Muhammad, moi nasia, oh, perintahkan accuccuri mati to kafir, accuccur lebai. Tappa apa naung Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Allahummaghfir qaumi." Eh, Puang toi, addapangeng toi umma'u toi. Fa innahum la ya'lamun. Mereka itu tidak tahu sebenarnya. Inni arju min aslabihim. Yang aku harapkan, ya Allah, anak-anak mereka nanti ya'budunallah, yang akan menyembah kepada-Mu, ya Allah. Coba ini tak ada, oh, atur tongan ni. Oh ya, masa itu gengge. Jadi, coba na cocok di Nabitta. Contoh misi Pak Nabi Nuh sih, nyapa Nabi Nuh. Dan di Al-Qur'an. Puang accuccuri de' umma'u. Boleh. Anda mulai dibawa manusia habis ketika itu, cappu nasang, binatang cappu nasang, kecuali yang bersama dengan Nabi Nuh alaihissalam. Mengapa de'? Karena doana Nabi Nuh. Inni da'autuhum lailan wa nahara wa lam yazidhum illa firara. Mereka tidak bertambah, semakin kurang, Puang. Accuccur tongan mere umma'u de', na cuccur Puang Allah Ta'ala. Kama lino pertama. Nabi Nuh terkenal. Mengapa doana Nabi Nuh alaih? Tapi Nabitta mau ke mandoa. Apa doa? Allahummaghfir qaumi. Addapangeng toi kaummu. Fa innahum la ya'lamun. Mereka itu tidak tahu. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, paddappangi tau sipa'na tu Nabitta. Annamo de' tau pendendam tau na sipa'na Nabitta ritino. Ando kelas satu, kelas kalipotte o. Itu sipa'na Nabitta, paddappang. Dan mutu pambelianna lareta, andi tu mala, padding to lino. Ya, inna namung ular tana lino, padding lino, ya, dunia. Dunia ini tempat menanamkan amal-amal kita. Pada tu dia tu jawaban dia, anda tu mala. Palino dengei. Inna namung tana lino. Palino dengei, apa akhirat? Diparessa mani. Jadi inna nai barakka de'. De' Nabitta sallallahu alaihi. Iya mutu na mammauli tau. Pak beda tu mendatangkan rohanianna Nabitta. Karena mawallewe Nabitta, apa no Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tuba liman ra'ani. Mau dia pertanyaan, mangapi sahabat, anna andai te mammauli, andai te memperingati. Pada memperingati siapa? Allo-allo sita Nabitta. Allo-allo sita Nabitta, sahabatna Nabitta. Sehingga missun dalam hadis sahih Bukhari nawa Nabitta, tuba, bahagia pa itu linona akhiratna. Liman ra'ani, orang pernah melihat aku, sangat matang lo Nabitta. Wa liman ra'a man ra'ani, torua mattangar lao to mattangar Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iya mutu de' bapak-bapak de', na parallu tau ya pi annang guru. Apa annang gurutta, natangngari annang gurunna. Annang gurunna, natangngari annang gurunna. Annang gurunna natangngari tabi'in. Tabi'in natangngari sahabat. Sahabat natangngari Nabitta. Mutongo sicco diala. Apa mo? Anda sangka menang guru, paelle toi. Anda tareka samanna Nabitta. Lulu are. Memang sangat tareka anda dia. Apa sedangkan tajwid anda tu dia samanna Nabitta. Ya ada ikhfa, izhar, cara membaca Al-Quran, anda tu dia samanna Nabitta. Mangapa anda dia? Naissangi mangai tia. Bahasana. Ita, iya pa ita naisseng Al-Quran, na mate lami tau. Mali tau mi tau, Quran, anu mesa meter. Ayat torua pa. Membaca salah torua pa. Sahabat bahasana. Tadi hadis Sahih Bukhari itu dia. Iyamo tu sahabat, yang ditaparallu mammauli. Masite te Nabitta. Ita pa te musitanga. To pola to loso-loso. Iya pada majo sa'di mo sulole tau, mappoloso-loso tau. Sipiakalli. Diolo. Mo pura WC, ya, deton itu mappodosa to diolo sama sahabat. Tetapi mo sitawai Nabitta, padawai dosana. Jadi, sangga maita Nabitta. Sangga maita, iyamo te lalang Quran maua, "Was-sabiquna as-sabiquna. Was-sabiquna minal muhajirina wal ansar. Radhiyallahu anhum wa radu anhum." Ya, tu mendolo, mittama sallang, was-sabiqunal awwalun. Yang pertama, ini mo, minal muhajirin, to Makkah. Wal ansar, kaum Ansar yang ada di Madinah, mattarima Nabitta. Walladzina taba'uhum, dan yang mengikuti, yaitu tabi'in tabi'in. Radhiyallahu anhum. Narioi Puang Allah Ta'ala. Minasasan. Ita, iyamo tu de'na mammaulid tau. Karena setiap orang bermaulid itu, bassa dia ade. Mulai tau dia ade. Membaca dia ade. Al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallimu alaihi. Abtadi'ul imla'a bismi dzatil aliyah, mustadirran faidal barakati ala anallahu wa aula, wa uthanni bihamdi mawaridu sa'iqatun aniyah. Mumtatiyan minasy syukril jamili mataya, wa usalli wa usallimu ala nuril mausuf bit taqaddum wal awwal. Sani salawat nasang lao Nabitta. Ya, mulai pertama de. Dan butuh mau barasannya nanti sama Nabitta, simata sama, simata iya untuk paundang. Melo macoa padahal anda na paham. Itu bahasanna de. Sama sahabat Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ucaritang itu mati situ. Diang mesa disanga Ka'ab bin Zuhair. Ka'ab bin Zuhair. Iya, Ka'ab bin Zuhair de, passairna to kafir. Pakkalindada'na to kafir. Nah, itu zamanna Nabitta sebelum datangnya Rasulullah, kaminang laku pakkalindada tu. Mo ditedde kepintaran, dia sekolahmu. Mo to riolo pakkalindada. Iyamo tu Al-Quran turun dengan bahasa luar biasa. Untuk menandingi de kalindada'na de. Apa dia lu kalindada'na saya sebelum Islam datang, jadi itu otomatis itu de. Saya mengajar tentang ini 25 tahun di S3, S2. Iya lu kalindada'na to riolo do, zaman jahiliyah do. Natulis do kiswa Baitullah. Iyamo de, nakeliling tau Baitullah. Syair-syair, kalindada. Pole Rasulullah, nasallei menjadi Al-Quran. Wa adzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi. Ya nasang tulisanna tindur yanu. Sebelumna do, sebelumna do kalindada titulis di Baitullah. Namanya jahiliyah. Dia murid mesa. Pakkalindada to kafir. Simata mahina Islam, nahina Nabitta. Mo iti Nabitta poponna missundi iti no maboboi. Al-Quran na bawana. Maboi teler iti Muhammad iti no. Naelle-elle Puang Allah Ta'ala. Naelle-elle Al-Quran, naelle-elle pokokna naelle-elle. Oleh karena pakkalindada de sangat berpengaruh. Pakkalindada de sangat berpengaruh. Mo to riolo, mo dia anakna dewe ini anda laku-laku, bea mi tore pakkalindada. Na kalindada ya yani pasar, tappa laku marondonna. Jadi, karena hebat pakkalindada. Pakkalindada. Iyamo tu dalam Al-Quran maua, walaysa bisyair. Iya tu Nabitta tania passair. Tapi noloi syair. Nah, ingat ya. Tania passair, tapi noloi maranni syair. Iyamo tu dilan barasan jadi itu no. Bentuknya berupa Tania tong di syair, dia berupa nasar, tapi bunyi-bunyinya itu seperti bunyi-bunyi syair. Jadi ketika ta'lalomi, khawatir Nabitta, sehingga mohon Nabitta ine-ine mala mappatede' tau re'e, halal darahnya. Karena dia sudah menghina Allah, sudah menghina Al-Quran. Lulu are'na dia'mi tama sallang. Bujair bin Zuhair. Jadi lulu are'na re'e, mittama sallang dio Madinah tia. Iya re'e to Makkah. Makkiring sura' lulu are'na. Lulu are', dalamba-lamba, mate utu. Bale pissu-pissu pole Makkah. Mangapai maungang sahabat mappatae nasang mi koi. Naitammu nagayammu. Dale barani. Gengge wega lulu are'. Muhina Puang Allah Ta'ala, muhina Al-Quran, muhina Nabitta. Sehingga dia hanya terbatas di kota Mekah, nda mala lamba berdagang di tanah Syam. Kamu lamba berdagang tanah Syam, musti lewat di Medina, pesisir Medina. Nda mala. Jari, mauami lulu are'na, patengi re'e. Pole ni Medina, pole ni Medina. Nanti saya bawa ke hadapan baginda Rasulullah sallallahu. Nawawa lao Nabitta, olona Nabitta. Minta maaf. Jari pole tongang, mo alloi istirahat, marakke naita manini mai sahabat e. Mo bongi mi lamba woi. Begitu, sekian-sekian hari, sekian hari, akhirnya tiba di Medina. Natattangai lulu are'na dalang. Muda pisunga, dini woya. Subuh-subuh pi tau. Subuh-subuh pi tau, melalui Masjid Rasul, apa iya mai manni. Tappana selesai massambayang Nabitta, mukkusi. Iyaro enggak anu, iyaro tutta sana eke o, lamba sile'ba o. Nah, iyaro sangga mata latto o. Diikat di sini sarung, ama dipatende. Anggana ninja. Ninja Jepang. Ketika selesai Rasulullah, tappa di olona Nabitta, masyair di olona Nabitta. Dia tiba sigi dia. Ya mutu udah malar to, mate barasanji, Nabitta masyair lalang di Madinah o. Melo dalelena, dalelena, umum dine. Dapat royo. Masyair, apa nauang? بانت سعاد فقلبي اليوم مطبول، متيم بأثرها لم يفد مقبول. Palakka syairna. Tappa mo Nabitta. Ini tahu deh. Curiga itu Nabitta. Apalagi wattunna mo tada dio ri syair, نبئت. Aku diberitakan. بأن رسول الله أوعدني. Bahwa Rasulullah mengancamku. Kurang kabar. Nancang de. Nancang Nabitta de. والعفو عند رسول الله مأمول. Anda apa itu ancamanna? Pa'dappanna lebih kaya apa itu ancamanna. Tappa micawa Nabitta, ini, tapi itu dong pasyair. إن الرسول, iyatu Nabitta, لنور, tayang. Ka to kafir tu dia. إن الرسول لنور يستضاء به. Dia adalah cahaya menerangnya alam jagat raya ini. وإنه سيف من سيوف الله مهند. Dia setiap saat siap dengan pedangnya untuk berjihad fi sabilillah. Oi, tappa mikir Nabitta. Buai rupammu, nabuai. Tappa nala suruanna Nabitta, burdana, napimbuangan lao. Micawa Nabitta. Tappa langsung mau, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن, menjadi sallang. Iya ro suruanna ro, iya mutu'na dia mau kasidah Burdah. Iya tu di awal pertama le. Kalinda'da Burdah. Iya de pertama de, sahabatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iya mo de Burdana de, pioppo Nabitta de, ketika masa Umayyah pemerintahan Presiden Muawiyah bin Abu Sufyan, melo nasapi 3 kilo bulawan. Mo kamelo. Mo ande no piwengan de'e. Iya mo de napasalama i pakkuburan manini. Mo namate manini. Iya de namalamung manini, sola nalamung manini de burdana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkasida. Makkasida innai dilalang di masigi. Masigi inna nangai, masiginna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi lalle bapak-bapak membaca warisan jadi masigi nama ono. Dilarang. Dari mana? Ini dalilnya, Bapak-bapak. Diabadikan di dalam hadis Bukhari Muslim. Jari, iya de' pammase de', kebahagiaan de', Bapak-bapak de'. Diutus Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nautusi Puang Allah Ta'ala de' Nabitta de' untuk membawa pammase. Jadi, bagaimana kita mendapatkan pammase de' Nabitta de'? Da'dua orona. Yang pertama, mupicco'i Nabitta sallallahu alaihi wasallam secara zahir. Yang kedua, mupicco'i Rasulullah secara batin. Iyamutu naria papauanna si annang gurutta sufi. Apa nama papauanna si annang gurutta sufi? Fasyari'atu bila haqiqatan atilah. Sangga syariat tappa mujama, andanjang bate-batenna sicco panggauammu lan di atemu ri tino. Atilah, ande sukku. Angga'na ande turu ayu, andanna siana. Matawari. Tapi kebalikanna, ana wota annang gurutta de'. Fal haqiqatu bila syariah. Sangga hakikat nda tena massambayang, ya batal itu itino. Iyapa nasukku apa-apa, dia to syariatmu, dia to hakikinna. Inna bassa syariat, iya mo de' bassa de' massambayang tau lima hari, lima kali sehari semalam. Pura Ramadan, mappuasa womo. Bagi orang yang mampu mengeluarkan zakat, bagi orang yang mampu pergi naik haji, pura mo de' lima de' sukku mo. Wattunna mujalankan mo. Iya banna mutu diamba dui, diamba dui. Iya do badui do to pole karambong. To pole karambong. Tama di masigi. Kebetulan wattu lohor. Tappa tama tu masigi. Na selesai mi Nabitta massambayang lohor, masole sahaba'na. Tappa massambayang lohor, apa rakaat? Tappa Muhammad. Tappa dipahang itu de' mo badui, tappa mai Muhammad. Ande mo, "Ya Rasulullah." Muhammad, pura sambayang lohor mai. Namittama suruga de'. Mo iyo namittama suruga. Itu de'. Pura sambayang lohor mai. Melaksanakan de', pokoknya sambayang de', kewajiban de'. Namittama suruga, mo iyo namittama suruga. Tapi bapak-bapak, mittama tu suruga. Ande tu sitete nyallai suruga. Dia kelas 1, dia kelas 2, dia kelas 3. Pasal ande tadi, mau dari rumah sakit. Inna mo ngi rumah sakit Majene. Tappa mitu la kamarinna, silengan mitu. Di bangsal, mau di bangsal sani bocera lalang. Sani topi cera ilalang. Dia terus tengah na. Dia kelas appe, ande tes kelas 3. Kelas 3, ande tes kelas 2. Kelas 1, ande tes VIP. Dembo VIP, dembo VIP utama. Dia di akhirat masa dia manini de'. Masa itu di akhirat manini de'. Masa setengah tau sampai parallu tappa mujama. Mittama suruga. Tapi bidadarimu mese tu. Dia ndak dua bidadarinna manini, dia tallu. Iya wan mutu ruang sawattu, sumangi Sayyidina Umar bin Khattab. Mengapa na sumangi? Wattunna Isra Mi'raj Rasulullah, mittama tu suruga, nda tu mittama? Mittama suruga Nabitta. Tappa naisa dio misa stano, dio panjaga bidadari ma di sana. Tappa milla lo Nabitta. Tappa nengara, apa ditulis dio? Manzil Umar, buenna Umar, Qasrul Umar, istanana Sayyidina Umar. Nengara Nabitta mo Umar paccemburu sanna ini. Dari cerita Nabitta wita istanamu, bidadari la ilaha illallah mame di petongana, sani mapare. Dama tapu woto apa na mapare, mupahattuan di o. Pa iya temuan di penjara gara-gara mapare. Tappa sumangi Sayyidina Umar, "Ya Rasulullah, a anta ugharu ya Rasulullah?" Na iyo itu na cemburu ya Rasulullah. Iya na lani pappinyamangan karena iyo. Ya ande ngara tappa mo paccemburuangi Umar. Gitu de'. Sandi istana, dalam hadis Sahih Bukhari. Na badika. Jadi cemburu sanna tu mo mesa bidadarimmu. Ana se'e lo 10. Dia to 70. Dalle papauang pasti ndina mulle wandi. Da nyangka mo, titema andero, titema di suruga. Andero toro tambai. Andero mangallo ulu. Andero matindo. Simata nyamang. Ande tu di mo 10 taunna. Mannannungang. Kekal selama-lamanya, pappinyamang tarru. Ande na melo de. Iya mo tu naria dia sambayang sunna. Pamai dimita sambayang sunna. Pamai diampe-ampemu lao di tau. Oto nallayo, pamacoto lao tersenyum, oh. Tapi data polo sa iya, allai ma. Apa na manda pahala. Mo nallo da pendendam. Padahal Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Laisal ihsan ila man ahsana ilaik." Tania tu to macoa mappamacoa lao to macoa. Itu dia. Tania to macoa berbuat baik kepada orang yang baik kepadamu. Walakinnal ihsana, iya di Puang to macoa, idza ahsanta man asaa ilaik. Macoa lao to manggenggeyo. Mapapari beto kan. Kita berbuat baik kepada orang yang menzalimimu. Orang yang tidak baik kepadamu, pamacoa bassa Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Lipusan Abu Jahal, apa dulu macai? Jadi, te tomuani re, mo ande tolo mambali tu waine, macai to ande tu waine. Pacai toi, oh. Ko nanda na macai, allai ma. Akhirnya menjadi nanda macai. Coba bayangkan, bapak-bapak, hadirin wal hadirat. Anna andammu riang, saya kasih tahu lagi bapak-bapak, hadirin wal hadirat. Andammu riang asukku'na mesa ketaatan lao Puang Allah Ta'ala. Andammu riang asukku'an ketaatan lao Puang Allah Ta'ala. Kecuali cintamu lao baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mo andammu riang cinta lao na diatemu Nabitta. Inna sa anda cinta lao na diatemu Nabitta, rai-rai mutappui. Apa do? Mitama kamana Nabitta di naraka. Apa urusanmu? Mitama cindo di naraka. Ande pitu male buni-buniammu ri ya. Buai lalan di anummu riti na YouTube. Tapalalan do'o. Iye mai panjanggo malakka e. Simata pasala tu panrita. Iya mo de paham pambassa de bapak-bapak e terjadi de, iya mo terjadi pertempuran di Suria. Iya de mambawa de paham de. Macalla-callai. Pakuburanna sahabat de di Suria waktu mereka menguasai, naccu-accu, nasuluder naung. Muni gara-gara iya to mo de e. Na riang de musyrik e. Simata ande macoa pahanna. Simata curiga sama orang. Mo na mittai masigi maparessa dolo. Namanya pakuburan di olona de. Mo den dia pakuburan di olona, bale mo ke massambayang lo mai. Apa moni musyrik kita. Apa simata curiga? Betul ya? Betul kan? Maparessa dolo. Iya do tu asa de anna. Iya do massambayang yo, anna sipate-paten de. Wade tau massambayang de, pate to iro e. Itu do. Ande sa di massambayang asa mo ande pas silatu lette. Anda ngapai? Itu kareme-remeang. Cuman itu cewek dia itu mengapa? Oh ya. Mo na mai tu asa, oh, ayam itu paham bassa tu napake. Iya mo de napaola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa no Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iya de riwayat de, simata biasa werranni 50, 40 tahun yang lalu ketika aku mengaji salah seorang ahli hadis. 100.000 nafal hadis. Said Muhammad Alawi Al-Maliki. Anakna Said Alwi Al-Maliki. Iya, anda pariwana de, dia de pertempuran di Suria apa mai. Biasanya werranni ro hadis. Dari beliau, saya cari ada di Bukhari. Apa de, oh, riwayat Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nda turun apa sampai 1 jam ya? Bagaimana, Bang? Ini, Imam? Nda turun apa 1 jam, ha? Nda ya, tahu, Bang, tampak mi tape. Apa ada? Pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam solola sahabatna. Ini diriwayatkan Imam Bukhari. Tiba-tiba ada seorang laki-laki yang tidak diketahui dari mana datangnya. Masuk ke dalam masjid, tappa nauang Nabitta, "Ara fi wajhihi syaf'atun minasy syaitan." Aku melihat wajah ini seperti muka setan. De'tu rupa setan. Atena. Atena sipa' setan. Tappa naellonni. Muandini. Mettulea. Mua Nabitta. "Ma dhahara fi dhihnika?" Apa yang ada di otakmu sekarang ini sebelum tamu di masjid ena? Apa na lapung tau, ya Rasulullah? Iya mo kaminang macoana pahannu. Itu de. Sayalah yang paling baik akidahku. Sayalah yang paling baik akhlakku. Sayalah yang paling dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu de. Itu Nabitta. Jadi lebih kareppe dia daripada Nabitta. Lebih macoa itu pahanna daripada Nabitta. Itu de. Saya tanya bapak-bapak, itu dulu iblis kawanan daripada malaikat, bertasbih, ribuan tahun bertasbih di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangapi na nala'na Puang Allah Ta'ala? Sangga' biasa dipapaunna. Ketika Allah memerintahkan usjudu li Adam, hormat lao di Adam, sujud lao di Adam, tappa apa nauang? Inni khairum minhu, mala'bi jauh daripada Nabi Adam. Tere, sehingga dia dilaknat. Pau-pau iya tappa dilo. Iya de to ite de te mappamusrik. Ita ada pertama nasa musrik. Annang gurutta Syekh Muhammad Abdul Malik napamusrik toi. Turi Makkah. Padahal landi kattunai. Sebentar, cuma ta Al-Quran. Tappa lao sambayang. Iya lao puttawe. Sambayang itu, dia sudi-sudi sawo. Narundunni tembok mayo. Massambayang tappa mauang Nabitta. Man ya'tini bi ra'sihi. Man ya'tini bi ra'sihi. Ini warani de mappulunni warunna tawe. Nabitta de. Itu de, maca'na Nabitta. Mau misa Abu Bakar, ana ya Rasulullah, yau ya Rasulullah. Mappulunni warunna de tawe. Sau, Sayyidina Umar. Kebetulan de tawe, mamami sambayang. Nawacami, alhamdulillahi rabbil alamin. Macoa sanna bacana. Mattajawi. Mapikkir Abu Bakar. Nda mana salah paeranni de jena e. Polong waruna e. Tu mai massambayang e. Macoa bacana, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Masih dia mikir dia. Naimbali ya. Naimbali Nabitta. Namittule laing. Tappa riolona Nabitta, Nabitta ina ulunna. Wah, ya Rasulullah, sambayang ni. Wah, anta lasta bi sahibi. Tanang to palaka sahaba'u. Purai tando palaka. Mikir itu dia Sayyidina Umar. Ya Rasulullah, napacabu mi tapa danna. Supaya nda ragu-ragu. Sayyidina Umar tu moto setan marake toi. Nacabu mi apa danna. Ila putar sementara sujud. Pole Sayyidina Umar, subhana rabbiyal a'la. Ande pitallu. Pi-10 mesa na mala cappu. Simata sujud olona Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Umar, napolong di waruna tau. Mau subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Pimai ditopa. Ande pitallu. Ai, malelo Nabitta. Mamui Nabitta inna ulunna. Apa sujud i. Sujud olona Puang Allah Ta'ala. Anna boleh kami noleh Puang Allah Ta'ala mesa wattuanna sujud. Apalagi mun asumai wattunna sujud. Andan diang halangan, andan diang hijab. Doa natarima Puang Allah Ta'ala kecuali orang dalam keadaan sujud. Andan mula mala'bi'na noleh Puang Allah Ta'ala biasa wattu dalam keadaan sujud. Sujud Puang. Antalas, anu to palaka barani. Kebetulan Sayyidina Utsman tidak ada di situ. Yang ada Sayyidina Ali. Langsung mau Sayyidina Ali. Ya apa ya Rasulullah? Pada itu yang tahu. Idhab walam tara. Lao mo tapi andami tu namuita. Andami namuita mo. Lao tona pada to mi lao puttore. Jadi mo mai di memang kala Allah diolo apalagi tede, mai di kala Allah. Pada de tau la ilaha illallah pada tonga. Pole Sayyidina Ali. Mete, moni pada tonga mi, anna mi wita de. Anna de ta mi sunginne de, dia de. Tappa nause Rasulullah, "Qataltahu ya Ali." Innahu fitnah ya Ali. Iyamo tu di'e sumberna fitnah ya. Sumberna fitnah dalam Islam. Lau qataltahu ya Ali, maqtatalal muslimuna. Suanna mupatei Sayyidina Ali, ini orang, maka tidak ada saling benci membenci, tidak akan saling bunuh membunuh antara umat Islam. Iyamo to sumberna ya. Keturunan dia mau Sayyidina Gurutta, keturunanna. Dia mau pahanna. Iyaro simata alawena sendiri ro, mau pahammu paham salah. Iya mau pahammu paham macoa. Iyamo tu di'e. Bukhari Muslim. Dalam riwayat yang lain, napasiole di'e Sayyidina Gurutta, napasicocok hadisna Nabitta. Na Nabitta, yakhruju min di'di'i hadza qaumun, akan keluar, akan lahir dari orang ini satu generasi, messungi tau maeddi. Yaqra'unal Qur'ana aktsara minkum, membaca Al-Quran lebih maeddi petanna i'o. Mambuai tahfizul Quran. Tapi itu pahanna lalang bid'ah maulid. Dari pakubura. Mengatasnamakan Al-Quran. Ia sendiri anda menghafal Al-Quran. Jadi majene anda yolo do dia naga mo dalam mo. Tapi mau paham, ini Puang Allah Ta'ala mau di langi. Hai Puang Allah Ta'ala di langi. La haula. Napapattokko Puang Allah Ta'ala. Anda mo anda paham bahasa di'e, mo dio di negara Arab, nagere o. Napaksakan do pahanna. Yakhruju min di'di'i hadza qaumun, akan lahir dari generasi orang ini, yaqra'unal Qur'ana aktsara minkum. Lebih baik di dia bacaan Al-Quran daripada i'o. Baik di hafalanna. Macoa bambana. Dan dia salatnya lebih banyak daripada kamu. Wa yusalluna aktsara minkum. Pakkami masigi. Meko melo massambayang mo ande di masigi. Mita de. Moka melo massambayang mo ande di masigi. Wa massambayang di wae moka melo. Mita de tanda bahayana de paham de. Moto sementara maulid, ada pernah di Mamuju. Hadir bupati apa semua. Lohor, sementara Bapak Bupati tappa langsung ma'bang. Jadi, kurang ajar ya. Sementara Bapak Bupati, Pak mitame lohor, tappa langsung nabang, anu itu macam masa. Apa malakka waktu lohor? Kurang ajar, oh. No Rasulullah, idza lam tastahi fasna ma. Mo andang mo diang adab di ti pogau apa nang pogau. Kami tetap punya waktu, boleh. Malakka dua. Itu saya pernah dengar cerita. Ini kalangan-kalangan mereka seperti itu. Dia terlalu sempit melihat dalil. Terlalu sempit melihat dalil. Hanya paham tu dia. Padahal, ya, Al-Quran de, bapak-bapak de, 6.666 ayat. Sappaten de Al-Quran de. Naua Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Lau kanal bahru midadan li kalimati rabbi, lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi." Coanna na mutafsiri Al-Quran. Iya polpenmu mappake rawa, wassi ta diolo appake rawa. Di tanam udah pake rawa mu. Mau capu beda wa simbangan poi. Mau mutafsirkan Al-Quran, iya dawamu de, lautan muala. Sistem mai di lautanna. Sistem mai di dawa de lautan. Cappu lautan, andappa cappu tafsiran Al-Quran. Jadi, anda isa nggak sampai paham. Mau anda mau sipaham, kafir mu. Maulid de, kapan ini adanya, bapak-bapak? Pembawa Islam membawa tama. Kanne ta diolo tadi kafir. Dan puasa. Sallang de 300 tahun yang lalu di sini ya. Anda pada penghuni di ini. Mani dia mutar-mutar. Jadi masih tuo. Biasa lantur men dapat yang boy me diolo me de. Bagaimana emang? Bagaimana Pak Camat? Ai, masih muda juga Pak Camat. Iya, macoa patule tu maubeng. Anda pada tanggal aspal diolo me de. Mana yang ditemani aspal di de. Jadi jangan bapak-bapak, inna napogau tu panritata, iya muriti. Iya, le mammauli. pembawa Islam, Syekh Abdul Mannan, pembawa Islam dio di Majene. Dipolewali iya tu moto polewali. Pole wallinna Puang Allah Ta'ala. Iya to mammauli to'o. Mani 3 taung massikola ma'asar. Unhas tori. Unhas tu wa. IKIP, apa sana IKIP, bangun te? Apa IKIP? UNM. Mani diongi, tappa pole mau ini bid'ah, ini haram. Apa romu? Moto aleku tamussangi. Makkaji-kaji tu tia, terjemah tu itu wa, fiqh sunnah. Anu nenda ndo buku. Kalau begitu, kalau begitu, bahaya itu. Ini hadis yang sampai di Indonesia ini, Bukhari, Muslim, Abi Daud, At-Tirmidzi, Ibnu Majah, An-Nasai, itu hadisnya itu hanya 20.000. 20.000 isinna hadis Nabitta ri lalang. Imam Ahmad, muridna Imam Syafi'i, muridna tu dia ya. Mesa juta napal hadis. Mesa juta. Iti lan di televisi diti no, pa laptop diti no, membaca hadis, mau mate lampu, mate mi. Ande napal. Iti no malah membaca iti lalang, apa di lalang, sare. Ande napal. Na, namba nasa si anang gurutta. Nde cilaka. Imam Bukhari, ini anang gurunna, Imam Ahmad. Pipahnya. Imam Bukhari, 750.000 hadis napal. Siapa nang tamai hadisna? 7.000 ri. Inna nang ere panggawana Nabitta re. Pole tu tare mani 3 taung di ma'asar. Ini tase iya massambayang kalla. Ananna sama Nabitta massambayang kalla. Lah, cilaka tomi, mappacila. Iya, pua-pua di anda tu tane sapa nalangi buku, mau patongan di. Tappa nawa Rasulullah, sayati zaman. Sayati akhir zaman. Napole manini tau akhir zaman. Iya muti akhir zaman di tede. Yufti bi ghairi ilmi, simata mappasung soal agama. Padahal bukan ahlinya. Fadal, dia sesat, wa adal, dia juga menyesatkan orang. Tanya, mau nggak dia sesat? Nah, sesat kata masyarakat. Samande me de mammauli de, hadiri rohaninna Nabitta. Hanya anang dirita. Mengapa nda muita me de dosamu? Itu anang dita Nabitta re. Pamo si walina Puang Allah Ta'ala site te Nabitta. Apa takalori mo Nabitta kan hadis Bukhari tu de. Babur ru'ya fil manam. Bab tentang bisa dilihat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa nawa Nabitta sallallahu alaihi wasallam? Man ra'ani. Pertama dulu, man ra'ani fil manami. Inene maita tau dalam mimpi. Fasayarani fil yaqzah. Naita tu manini di alam nyata manini. Jadi simata site te anang gurutta Imam Ghazali sita Nabitta. Anang gurutta Syekh Muhammad sita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita de mangapi tanda tu sita de. Medewe dosamu. Masuk loso-loso. Simata lamba ma rai-rai mboi. Mauwe mo simata lamba ceki. Wai, mauwe mo. Simata ceki, anda minta sambal lohor, sulola, jemaah dia sama ceki, asal kalasi de. Macatur. Mauwe mo, ibu-ibu, ini ibu-ibu mai. Mo da muane wasara umur 60 mi taung, paling do tidur. Salah satu tundune boyang. Mauwe mo simata lamba rua paragi-ragi. Dia, muita Nabitta. 40 hari, 40 malam, mandaro mi sundi boyang. Dia taruh di Gua Hira. Dia taruh di Gua Hira, mangapi de? Melo sipolo Puang Allah Ta'ala. Iyo, sambongi mo iyo. Apa dia, simata lamba itu kan carita. Nah, putar tu carita ro. Kalau mana mau tela piro se iya. Maccarita tu de boyang. Apalagi nama seke boleh pilkada. Iya mengingat fitnah pilkada de. Si loso-loso si kele-kele yang apa mai. Apa si kele-kele apa mu apa? La haula wala quwwata illa billah. Iya tale silaturahmi. Muita Nabitta. Ananda kelle'na. Macam nasa lo maita rupanna rupa tau. Ita de apa to muita sambayang mu anda patuyu. Iya pada massambayang, oh, macoa sambayangmu, masoli tau di masigi, tappa massambayang sunna. Tappa na, oh, andiara massambayang sunna. Berarti sambayang sunnamu karena tau. Ini tadi Allah Ta'ala tu, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishin. Allah hanya meminta ibadah-ibadah kita, ketaatan semata-mata lao olona Puang Allah Ta'ala. Iya apa mo? Iya apa macoa sai anu apa mai? Mo dan maitai. Tappa na maitai, we kos kalepa. Bais kos kalepa antal bong itu, wah, anu dapi sasai. Muna muawa ibadah Puang Allah Ta'ala, iya mutu nawa Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Apa nawa Nabitta sallallahu alaihi wasallam? La yadkhulu ahadukumul jannah bi amalih. Mo itu na muhara ibadahmu na mittama suruga, ande na mala. Paya tu de. Ande tu basa sangka. Yo termasuk tu, wah. Basa nasa tu ibadata semata illa mutia. Andalle baru ikhlas Puang Allah Ta'ala. Masayammu Allah, tama nai ngarang borani. Wanene koccu motor de dinae. Lambi cappu itarus ngarang lino ru. Bahkan anu nalupai mengarang nasa dalam sembahyang. Padahal anda muria macekna Puang Allah Ta'ala. Mua, inni ana aghna syuraka. Kalau perempuan pencemburu, lebih pencemburu pa yau na Puang Allah Ta'ala. Jadi andi tau heran mau Nabitta. La yadkhulu ahadukumul jannah bi amal. Anda na mittama suruga. Mau itu mau, cukup ibadah iya pertama suruga, tunggu dulu, bos. Nehi, nehi, no, to India. Tasabumui Nabitta illa ayyataghammadallahu birahmati, kecuali namasei Puang Allah Ta'ala. Inna ipammasena Puang Allah Ta'ala ri Nabitta. Kacang tendo, oh. Lao Nabitta, bagaimana caranya lao Nabitta? Ni apa cara paling kurang no sa nanggurutta, tallu lao nare lao Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, pogau inna kenna perintahna Puang Allah Ta'ala. Tapi syariat dua re'e. Yang kedua, pipahanni Nabitta, inna tongan Nabitta re'e. Tana tu sangka Nabitta re'e, anakna Abdullah, kedua Siti Aminah. Lahir di Makkah, meninggal di Madinah, meninggal pada umur 63 tahun, 13 tahun di Makkah, 10 tahun di Madinah. Bukan hanya itu. Pipahanni toi ayatna Puang Allah Ta'ala. Jam berapa ini? Hah? Jam? 11.30. Lagi 12 menit. Terlambat bega dia, nala apa-apa, sama saya tu koro lagi. Setengah jam. Mata tanya itu, itu saya nggak betul boleh. Kita mengingat di ayatna Puang Allah Ta'ala. Apa na Puang Allah Ta'ala? Wa idh akhadhallahu mitsaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikmah, tsumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, la tu'minunna bihi wa la tansurannahu. Sampai ayatnya terakhir. Apa arti dari ayat de'e? Ketika Allah mengambil sumpah setiap nabi-nabi. Jadi itu mulai Nabi Adam disumpah itu dolo. Menjadi nabi itu, Pak Camat, sesuai Undang-Undang Dasar 45. Pak Bupati masumpai. Mau nabi-nabi Puang Allah Ta'ala masumpai. Dari mana, Ustaz? Ini Al-Quran. Nyata. Wa idh akhadhallahu mitsaqan nabiyyin. Ketika Allah mengambil sumpah perjanjian para nabi-nabi, mulai Nabi Adam. Lama ataitukum min kitabin, gue umatin de, kitab, mushaf. Ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala, perintahkan, jangan begini, jangan begini, perintahkan begini, begini, begini. Mulai Nabi Adam alaihissalam. Wa idh akhadhallahu mitsaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikmah. Dan dia tahu kata hikmah. Hikmah-hikmah iya mulai na lolongan de, hikmah-hikmah de. Nabi Khidir. Nah, banyak hikmah-hikmah. Kemudian, dalam sumpahna Puang Allah Ta'ala, "Summa ja'akum rasulun." Apa artinya summa ja'akum rasulun? Tiba-tiba muncul mati Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Mau tappa na muncul de Nabitta re'e. Ini ni Nabitta re'e, Nabi Muhammad. Macua napahanna Puang Allah Ta'ala, nabi akhir zaman nalatto. Tapi natappu memang Puang Allah Ta'ala nabi-nabi, iya mo tu nakenal. Mulai Nabi Adam, Nabi Nuh, nabi ini, nabi ini, sani natappu nasang de Nabitta sallallahu, karayanganna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Beliau dialah nabi yang paling termulia di antara nabi-nabi de. Napaham memang mi tia. Mangapai? Karena dalam sumpahna. Bahasa camat setengah lebbe do, kamu harus patuh kepada Undang-Undang Dasar dan Pancasila. Pancasila Undang-Undang Dasar, pasallena Nabitta de nia de. Padahal napau Puang Allah Ta'ala. Mo namuncul de Nabitta de pada masa Abdullah sitti Aminah, tapi damiang mo tu. Apa saja damiang mo. Damiang mo tu Nabitta. Dalam hadis Tirmidzi, no Nabitta, "Kuntu nabiyyan," nabi memang yau. Ada masih dalam proses antara air dengan tanah, manapa-napapi Puang Allah Ta'ala parewana, dia mau Nabitta. Tapi Nabitta dalam bentuk tayang. Iya mo tu namittule, mesa wallinna Puang Allah Ta'ala. Iya mo de kaminang walli tambutu de. Sangana Ibnu Arabi. Iya mo de Ibnu Arabi de, nakape-kaper ni Ibnu Taimiyah. Pasal lambengai, akhirnya menjadi kafir. Apa naua ananggurutta Ibnu Arabi? Mittule le Rasulullah. Padahal de ananggurutta Ibnu Arabi de 700 tahun, 600 tahun setelah Rasulullah. Male sita Nabitta, mittule lao. Ini dalam kitab Al-Yawaqit wal Jawahir yang dikarang oleh Al-Imam Sya'rani, mesa wallinna Puang Allah Ta'ala. Ya Rasulullah, ketika engkau mengatakan, "Kuntu nabiyyan," nabi memang yau, inna wassa Puang de. Ketika Allah mengatakan, ketika para nabi dilantik dan engkau muncul, ketika engkau pada waktu itu bagaimana? Inna wassa tokkomu ya Rasulullah. Maumi Nabitta, ya wattu do'o, memang betul, nur, tayang. Berbentuk nyawa memang intai Nabitta. Tapi de nyawa de berbentuk tau itu, dia matanna, dia talinganna. Hanya ndak palattoi. Iya mo tu mappalattoi, maninna Adam, maninna Abdullah mappalattoi. Mappalattoi Nabitta de, ya Abdullah. Jadi na ananggurutta Sufi, salah satu paham cinta lao Nabitta, mu'iktikadkan anna Rasulullah, iya tu Nabitta, nurun tayang mutajassidun fi basyariyatihi. Mittokko tau. Tayang, tapi mittokko. Iya mo tu Nabitta annang bayo-bayona. Mangapa annang bayo-bayona? Karena tayang. Lebih tarrap dia daripada matahari. Mo ita de'e, mo so mata allo ita de'e, 3 meter bayo-bayomu. Ande mo 1 meter, 3 meter malakkasanna. Apalagi mo asari, 10 meter. Nabitta annang bayo-bayona. Mangapa annang bayo-bayona? Karena tayang. Iya mo tu de paham tu de. Anna pinjarianna tayang de, sillaingi tu pinjarianna ingganna nabi-nabi. Damu ita de patama e. Kali potesan ita de. Nabi-nabi dipatama. Mangapa namala sillaingang sani tau ri. Tau mua. Tapi tayangi. Iya mo tu tambahanna de, Nabitta e. Iya mo tu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pitu lan di hadis Bukhari Muslim. Wattuna dipeanangang, pada subuh hari, sebelum subuh, ini sandona wattu do'o, Sitti Syifa. Kindo'na, dia maunga Abdurrahman bin Auf. Dia tuan maunga Zubair bin Awam. Kindo'na. Wattuna nala sana kede missu pole di rahingna kindo'na. Pasani mappake anu tawa sando, pake dokter. Dokter tappa missunga. Musti mappancing-pancing to dulu. Ditapa lagi tede, mau rumah sakit e. Dia pancing kedua, pancing ketiga. Ibunya ini ketika mengeluarkan itu malam, nawa Sitti Syifa, Sitti Syifa mauang, ini dalam tarikh. Pada malam hari itu, pada subuh hari itu, aku melihat singgasana yang ada di Persia, 3.000 kilo pole Makkah. Singgasanana ita sau. Naissan do'o bongi do'o warna iya, warna iya singgasanana do'o. Apa sangga iya lala. Na kindo'na. Jadi naperlihatkan di dia de. Jadi mo sinar matahari, si bulan, mo dilalangi tau ri ande tu mirua. Karena ada atap. Itu ate ya. Nabitta danjang atap, langsung sau. Tarus na sau. Setengah le'ba bapak-bapak de, namasengke to namate. Nah, Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "La yamutu ahadukum." Tidak ada dicabut nyawa seorang manusia hatta yarau makanahu, imma fil jannati wa imma fin nar. Andang dia tau mesa mate nasa'dinna naita engeanna manini. Suruga atau naraka. Tembus diita manini do'o. Menjelang kematian kita. Mo topo la naraka naita. Jadi ande to herang, mo dia to namate sapu teme, dia to tittai. Mangabe marakke begai. Dawa patappuo, papajolo bo, paharang itu itino. Siwi-siwi bo mau pura itu no. Ya, itu wattunna apa nonong guru, ya, nah, marosau. Nabitta mau paccarita macoa to matemu, supaya mappenyameng toi. Dia tiandu tau mate, la ilaha illallah, mapuli lipa'na, apa? Mesue manni. Mangape na mesue manni, manyamang bege, ma itu suruga. Pandang bude nyaman de, ita tomuane de. Tuh ini satu de. Napa siri bopa bicara hukum. Andang bude nyaman na ro, mesue ro, we manni ro. Iya kan betul Nabitta mo mesue manni pa Allahu Akbar, oh, Allahu Akbar. Paingaro ro Puang Allah Ta'ala. Apa bapak lebih kamate rio? Pawang Allahu Akbar, paingaro lo Puang Allah Ta'ala, Puang, syukur amati Puang. Anna mo dia to pamate-mate anakna di saat manyamang no pan, ya Hayyu ya Qayyum. Patue tori Puang anak. Apa mo kalupai, ngalal penasa apa-apa. Jadi, ya mo telepon, alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan. Dia to mengaro Puang Allah Ta'ala. Dalam keadaan duduk, dalam keadaan ini, dalam keadaan senang, dalam keadaan susah. Nasanga masussa mengaro Puang Allah Ta'ala. Pappinyamang to, pengaro to. Inna masa mengaro, Allahu Akbar. Itu memang ngaro pahadir tubunna Puang Allah Ta'ala. Silakangan bo tu itu no. Itu kan tubunna Puang Allah Ta'ala. Tappu Puang Allah Ta'ala, udzkurullah dzikran katsira. Cuma tappu-tappu. Ya, bantu mutu hera Sayyidina Aisyah. Mengapa na hera? Rue rada kabarna Nabitta, mata pamate lampu. Tappa naung Nabitta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mau Sayyidina Aisyah, Rasulullah. Ya, mate lampu, mau inna lillahi. Mau paingaro lo Puang Allah Ta'ala. Setiap apa yang susah di atemu, pauang inna lillahi wa inna. Nasalle Puang Allah Ta'ala lima coba ita manini. Tana tu sangga to mate. Ita to betan mau to mate, ita to betan mau inna lillahi to mate. Apapun juga, mau masare atemu. Ando na masare atemu, mata pamate lampu. Masare. No Nabitta, pono inna lillahi, mesa doa untuk nasalle Puang Allah Ta'ala lebih macoba ita manini daripada iya, dia di musuh saya, dia. Artinya engkau mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nawa Nabitta, sicco pai, sicco doang pede. Anal Qasim wallahul mu'ti. Puang Allah Ta'ala mappiweangan nasang apa-apa. Tetapi iya mambare-bare manini de. Nabitta tu mambare-bare ya. Iya mo tu madisena hadis Nabitta pole sahabat, "Ya Rasulullah, doakan atau ya minta suruga." Mandoa Nabitta, minta suruga. Pole Sayyidina Abu Bakar ya, de minta suruga. Ya de Sayyidina Umar minta suruga. Na jalla samesa-mesa. Dia to minta pole to maue to, doakan ya Rasulullah, minta to na, muandanna to maue minta suruga. Tappa sumangi. Mana lo. Mana minta to suruga, anda taran menjadi maue, menjadi muda nasa. Iya, ringi lalan de, boga, congga, mitinda. Menjadi alus nasa mani to minta suruga. Pambanding. Jadi Nabitta mua berkelakar itu ya, dia berkelakar dengan benar adanya. Anda ndak tahu tapi tayang suruga maue. Sani muda nasang itu minta. Kenapa kita kembali, Bapak-bapak? Mengapa anda setengah penjadianna nabi-nabi dan Rasulullah? Kita bicara hakiki lagi ini, Bapak-bapak, supaya paham Nabitta. Karena Nabitta tu dipayari hasil daripada tajallinna Puang Allah Ta'ala. Annamo nabi-nabi hasil daripada sipa'na Puang Allah Ta'ala. Apa sipa'na? Idza aradallahu syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Mo meli Puang Allah Ta'ala pajari cukup dengan mengucapkan kun, jadilah, maka jadilah ia. Mo nabitta andiho, oh, haginna nabitta tayang de'. Basalle bai, nai barsenang gurutta, ya nabitta, anna Puang Allah Ta'ala ro, contoh. Andi tamala mucontoh ko Puang Allah Ta'ala. Panana bentu'na, tapi iya pada dipahami. Rapa le'be lembong anna sasi. Tanda sekarang. Iya mo napau Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Ana ma'akum aina ma kuntum." Simata usolangan do di mana pun engkau berada. Ini na solangan de'e, iya nyawata de'e, nyawa matappa lolona Puang Allah Ta'ala. Tania nyawa kalake, nyawa matappa. Iya masih matappa ingarang lo Puang Allah Ta'ala. Yang sementara bapak-bapak, ibu-ibu, sekarang ini nyawana de' mupake de'. Kontak loi Nabitta sallallahu alaihi wasallam karena manyamang muranni. Apa mu manyamang? Ayo, dia munda mutu'u. Apa na tahu mi koro? Mo iya tau mappawe, mani 5 menit, tappa dita ragi-ragi. Sijamna muitai apa, ma iya, karena dia kontakan, iya pau mi sundi lawe, anna ite ngatemu mupotayang di tede. Pura ope na berubah womu, pura womi aslinna, percaya. Dari tajalli. Basa le'be de'e, kino, kama, apa nando sesasi, mandoang. Kaya le'ba i sasi. Tania sasi, kaya lembong. Tappa na muparessa lembong, apa? Ya sasi bang, tapi dia musangana. Iya mo tu de'e, tayang, nyawa. Nyawa hakiki, dipahakiki de'e. Anda tu de salinna nyawana Rasulullah sallallahu. Jadi lengkap mi. Apa lengkap de' dia na de'e? Sallu kama ra'aitumuni usalli. Passambayang o sittenga yo massambayang. Mupiturui mi Nabitta lohor appe raka'a. Da dua raka'a to nau attahiyat. Mekkedde to langsung lai pertama. Sitteng sambayanna Nabitta. Tapi tania sangka sambayanna. Nyawana sendiri Nabitta. Iya mupunyawa dalam ibadah loi Puang Allah Ta'ala. Anda dia mupunya nasanya. Iya mutu nama mauli tau. Pattambai amal loi Puang Allah Ta'ala. Ini mammauli bapak-bapak. Terakhir tongan mi de'e. Nau sia nanggurutta. Ini mammauli. Mawe'i Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Napoleo manini Nabitta. Walaupun hanya sekejap ketika akan meninggalkan dunia fana. Diwongi de'e, panitia de'e, luar biasa de'e. Pappasedia si cucur, pappasedia si kappar. Jama-jamangan tu immanya. Apa jama-jamangan de'e? Cinta lo Nabitta. Nabalasi Nabitta, sedangkan raja, bupati, mo mamacola, nabalasi, apalagi Puang Allah Ta'ala. Apalagi Rasulullah, apalagi Puang Allah Ta'ala. Mo nabalas mitu Nabitta, nabalas to mitu Puang Allah Ta'ala. Riona Nabitta, rio mitu riona Puang Allah Ta'ala. Jangankan riona Nabitta, riona tu mau bennu, riona Puang Allah Ta'ala. Apalagi baginda Rasulullah. Mudah-mudahan bapak-bapak hadirin hadirat yang kita hadir semua di sini selalu mengikuti daripada perintah keadaan baginda Rasulullah, diala sifat-sifatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, dan hati kita selalu cinta kepada baginda Rasulullah siang dan malam, rindu ingin ketemu Rasulullah, insya Allah taala salama itau, tania sangga lino salama, akhirat manini, sola tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian bapak-bapak, mohon maaf jika ada bahasa saya yang kurang berkenan di hati bapak-bapak. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.